Салам алейкум, аялар. Аялар, къенин чи тарс заз ихьтин эпиграфдилай башламишиз кӀанзава. Дидед чӀал такӀан инсан вичин ватандихъни тамарзу жеда. Аялар, куь фикирдалди, и мисалда вуч лугьуз кӀанзава? Эсхалу. Гьар инсандин вуч гьиниз акъатайтӀани, вичин ватанни, вичин дидед чӀал рикӀелай алудна кӀандач. Молодцы. Гьар гьи пипӀез чун акъатайтӀани дуьньядин, гьина чун хьайитӀани, чна чи чӀал гьамиша хвена кӀанда, чна чи чӀал рикӀелай алудна кӀандач. Аялар, квез мад дидед чӀалакай мисалар чидани? Гьихьтин мисалар чида квез? Низ чида мисалар? Шамсудин? ЧӀалавай хьайиди ватандивайни жеда. Дуьз. Гасана? Зи чӀал заз зи хайи диде хьиз кӀанда. Хъсан я. Мад низ чида? Тельман? ЧӀал чӀалалай беден ва асул фикир я. Дуьз я. Мад низ чида? Селминаз? Жуван чӀал чир тирдаз хайи дидени чир жедач. Жуван чӀал чир тирдаз хайи дидени чир жедач. Дуьз я, аялар. И мисалрай чаз аквазвайвал, чи хайи дидед чӀал гьар са инсанди вичин рикӀе, вичин хайи диде гьикӀ хуьзватӀа, вичин диде гьикӀ рикӀел алатӀа, гьакӀ чна чи чӀални рикӀе хвена кӀанда. Хъсан я. Аялар, килиг кван гьа и чи эпиграфдиз. И эпиграфда чаз существительное авани? Аваз. Ни лугьуда заз гьа существительныйрин тӀварар, ни кьада заз, Эмирбекова? ЧӀал, инсан. ЧӀал. Суал эциг кван. Вуч чӀал? Вуч чӀал? Вуж инсан. Вуж инсан. Хъсан я, дуьз я. Аялар, и существительныйрин лишанар къалурдай гафар чаз и мисалда авани? Ава. Гьибур я, бес халу? Дидед такӀан. Дидед. Дидед гьи гафунихъ кьазвайди? ЧӀал. ЧӀал гафунин лишан къалурзава дидед гафуни. Инсан гафунин лишан гьи гафуни къалурзава? ТакӀан. ТакӀан. Хъсан я. Аялар, и лишанар къалурзавай гафариз чна вуч лугьузва, абур вучар я? Низ чизва? Рамазан? Абур прилагательное я. Абур прилагательное я. Куь фикирдалди, къенин чи тарс квез бахшнава чна, къенин чи тарсунин тема гьим я? Лавида? Прилагательное. Къенин чи тема язва прилагательное. Килиг, чи доскадални гьам къалурнава, къенин чи тема язва прилагательное умумиламишун. Къенин чи тарсунин мурад-метлеб гьим я куь фикирдалди? Лагь кван, Тельман. Прилагательное рикӀел хкун. Прилагательноедикай чаз чир хьайи малуматар рикӀел хкун. Мад вуч ийизва чна? Мад тапшуругъар. Тапшуругъар тамамарда чна. Мад вуч ийида чна? Квез чир хьайи, квез хьайи алакьунар ахтармишда ва артухарда. Гила, аялар, квез за кӀвализ кӀвалах гайи тир, куьне прилагательноедикай чир хьайи малуматар чаз, прилагательноедикай чаз атай темаяр вири рикӀел хкун лазим тир. Тирни? Тир. Чна исятда ихьтин са кроссворд тамамарда. За квез гуда суалар, куьне гьа суалриз гуда жавабар. Гьабур ида кхьида. И кроссворд, аялар, гьакӀан кроссворд туш. Ада юкьван ярудалди къалурнава, анай чаз гаф акъатда. Сифтегьан суалдиз ни жаваб гуда заз? Гаф, лезги чӀала авай гафар квез дегиш жеда? Карина? Падеждиз. Падеждиз. Кхьихь кван. Падеж. Хъсан я. Кьвед лагьай суал. Существительныйди вуч къалурда? Чизва ваз, Карина? Существительныйди вуч къалурда? Вуч къалурда, бес халу? Предмет. Предмет. Кхьихь кван, Карина. Пуд лагьай суал. Ни, куь суалрин падеж гьим я, Фарида? Актив падеж. Актив падеж. Кхьихь кван доскадал чаз, кроссвордда чи. Актив падеж. Кьуд лагьай суалдизни жаваб це. Секинвилин кьвед лагьай падеждин инсанриз хас суал гьим я? Нет. Нел, кхьихь. Лезги чӀала чаз абур кьвед ава: теквилин ва гзафвилин. Тельман. Кьадар. Кьадар. Кхьихь. КӀвалин чилик икӀядай алат гьим я? Гал. Гал. Чизва. Мад вуч икӀязайди, аялар, кӀвалин чилик? Кьалича. Дуьз. Газ. Хорошо. Ацукь. Къакъатунин пуд лагьай падеждин инсанриз хас суал. Риваз. Нивай? Нивай? Ширин гафунин антоним. Чуькьуьл. Вил гафунин гзафвилин кьадардин форма. Велибеков. Вилер. Вилер. Кхьихь кван. Соня. Етим Эминан шиир «Гьарай». Эллер. Эллер. Дуьз я. Хизан гафунин таржума. Зейнаб. Семья. Семья. Ашукьрин макьам ядай алат? Чуьнгуьр. Чуьнгуьр. СтӀал Сулейманан чай ийизвай затӀуниз бахшнавай шиир. Насир. Самовар. Самовар. Ва эхиримжи суал чи. Буйругъдин предложенидин кьетӀенвал гьим я? Теклиф. Буйругъдин предложенида хас кьетӀенвал гьам я. Предложенида чаз авайди теклиф ва я буйругъ. Прилагательныйдай атай материалар куьне гьа кӀвалин кӀвалах кьилиз акъудна. Саня, чи къенин тарс худа къугъунин къайдада. Куьн вири телевизордиз килигзава? Килигзава. Килигдайла квез жуьреба-жуьре къугъунар, передачаяр аквазва кьван? Квез, аялар, вуч, мус, гьина къугъун ван хьайиди яни? Низ чизва, гьихьтин къугъун я, квекай гьа къугъун? Элина? Ана хъсан акьул авай инсанар ацукьзавайди са элкъвей столдихъ ва абуруз акси яз къугъвазвайди телезрителар. Абуру вуч ийизва кьван? Къугъвазва лагьана абуруз вуч ийизва кьван? Суалар гузва. Суалар гузва ва столдихъ ацукьнавай акьул авай инсанри гьабуруз жавабар гузва. Жавабар гузва. Чи тарсни, аялар, къенин тарс гьа къугъунин тарс хьиз кьиле фида. Квез акси яз, аялар, къугъвада къе жуьреба-жуьре махарин чи ина атӀуз авай ихьтин игитар. И игитар, аялар, махарин игитар я. Аялар, ни рикӀел хкида, махар вучар тир, квекай тир махар? Низ чизва махар квекай тиртӀа, Лаврида? Айгьам кваз гьакъикъатда тежер вакъиайрикай рахазвай халкьдин мецин яратмишунриз махар лугьуда. Хъсан я. Махар, аялар, шумуд жуьрединбур ава? Фарида? Уьмуьрдин, суьгьуьрдин, Шамсудин, гьайванрикай, гьайванрикай ва мад эхиримжи, Элина? Яшайишдикай. Яшайишдин махар. Чаз махар авайди пуд жуьре. Килиг кван, аялар, сад лагьай чи, чаз акси яз къугъвазвай, чаз сад лагьай тапшуругъ гузвай игит вуж я? КӀек. Куь фикирдалди, им гьим ахунай я? Мурад? Къуьрни, къуьрни сик. Сик, къуьрни сик. Куьрелди нивай лугьуз жеда, им ахъ квекай тир? Сабина? СикӀрени хъуьре кӀвал эцигдай, сикӀре муркӀадикай кӀвал эцигна, хъуьре кӀарасдикай тимазди гатуз, сикӀре кӀвал цӀрана, хъуьре кӀвал амукьна. Хъуьре кӀвал амукьна. Ахпа вуч амукьна сикӀре? Ахпа сикӀре хъуьр кӀваляй акъудна, вуч гьаниз фена. Вуч гьаниз фена. Ахпа вуч хьана? Къуьр ишекдайла гьат. Къуьр ишекдайла, Лаврида, вуч авуна? Къуьр ишекдайла атӀуз кӀек акуна, кӀекре сик акъудна, гьам гьаниз ракъурна. КӀекре сик кӀваляй акъудна ва гьам гьаниз хъфена. Аялар, чаз кӀекре ихьтин тапшуругъ ганва. И гафар, ина гана, чкӀана, гьарфар гьар масанихъ чкӀана. И гьарфар дуьз къайдада эцигна, куьне абурукай гафар туькӀуьрун лазим я. Сад лагьай гаф, ни лугьуда заз вуч я, Амара, Рамазан? Сифтегьан. Сифтегьан. Дуьз яни, аялар? Я. Кьвед лагьай гаф, ни лугьуда заз? Насир? Гуьрчег. Гуьрчег. Пуд лагьай гаф, Селминаз? Бейниван. Бейниван. Ва эхиримжи кьуд лагьай гаф язва чаз, Велибек? Хабарсуз. Хабарсуз. Ингье, кӀекре лагьайвал, дуьз кхьена чна, дуьз жагъурнани вири жавабар? Гуьрчег, бейниван, сифтегьан, хабарсуз. Чна и тапшуругъ кьилиз акъудна? Акъудна. Саня, гила, аялар, иналди чи тапшуругъар куьтягь хьанвач. Кьвед лагьай тапшуругъ гваз чи кьилел атанва. Вуж? КафтӀар къари. КафтӀар къари. КафтӀар къариди чаз гьихьтин тапшуругъ гузватӀа килиг кван гила куьн. И шикилдай, им гьи шикил я, им гьи йисан вахт я? Кьуьд. Мад гьихьтин вахтар ава чаз йисан? Керим? Гатфар, мад? Зул? Гад. Куь рикӀ алай вахт я зул? Гад. Аялар, гила и шикилдиз килигна, чна туькӀуьрна, жагъурна кӀанзава ина вад прилагательное, существительное наголос, ва и существительное чна кхьена кӀанзава гьабур доскадал. Тимур. Кьакьан дагълар. Кьакьан дагълар. Зейнаб. Лацу жив. Лацу жив. Мад. Мурад. КӀарасдин кӀвал. КӀарасдин кӀвал. Мад. Фарида. Вили цав. Вили цав. Риваз. Къацу там. Къацу там. Авуна чна кӀвалах. Амма кафтӀар къариди лугьузва хьи, иналди тапшуругъ куьтягь хьанвач. Гила куьне вуч авун лазим я? Магомедова. Зура. Саня. Им вуч я ваз жагъанвайди? Ибара. Ибара. Аялар, ибараяр вучар тир? Ни рикӀел алани ибара квез лугьудатӀа? Насир, лагь кван заз, ибара квез лугьудатӀа. Чеб чпихъ галаз сих алакъада авай кьвед ва я са шумуд гафунин квай ибара. Гафуникай ибара. Ибарат тир кӀватӀалдиз алакъалу ибара лугьуда. Хъсан я. Аялар, а ибара куькай ибарат я? Кьилин ва аслу гаф. Кьилин гафуникай ва аслу гафуникай. Зуля, жагъур кван заз ина кьилин гафни аслу гаф, суалар эцигиз. Вуч, жив. Вуч, жив, кьилин гаф я. Гьихьтин. Гьихьтин. Лацу. Лацу. Лацу гьихьтин гаф жезва чаз? Прилагательное. Гьам язва прилагательное. Ва и ибарада гьам язва чаз? Аслу гаф. Таби. Таби гаф. Таби гаф. Аялар, и прилагательное чна ишлемишнава существительное галаз. Существительное галаз ишлемишдайла, прилагательноедиз гьихьтин кьетӀенвал хас я? Вуч чизва квез, Медета? Прилагательноедихъ существительное галайла, абур падежриз пай жедач. Падежриз дегиш жедач. Дуьз я. Прилагательноеяр, аялар, падежриз дегиш жезвани? Жезва. Гьи арада дегиш жезва гьам? Магомедов Тимур. Прилагательное существительное галачирла. Прилагательное существительное галачиз ишлемишдайла, падежриз дегиш жезва. Падежриз дегиш жеда. Гьихьтин эхирар кваз жезва гьабуру? Ни кхьида доскадал чаз, Сабина? Кхьихь. Падежар кхьихь. Аялар, чи лезги чӀалал шумуд падеж ава? Гасана? Абур гьи шумуд группадиз пай жезва? Тельман? Абур кьве группадиз пай жезва. Кьве группадиз пай жезва. Кьве группадиз пай жезва. Кьилин, кьилин, дибдин, дибдин падежар ва чкадин падежар. Дибдин падежар шумуд ава чаз? Кьуд. Гьибур я, Мурад? Асул падеж. Асул падеж. Актив падеж. Актив падеж. Талукьвилин падеж. Талукьвилин падеж ва гунугин падеж. Кхьена чаз Сабинади гьабур. Къачун чна, и чна ам авур лацу. Гьихьтин эхир акал жезва лагьана чна, Сабина? Теквилин кьадарда ди эхир, гзафвилин кьадарда бур. Чна теквилин кьадарда ам ийидач, дегишардач, чна абур дегишарда гзафвилин кьадарда. Дегишар кван. Лацу бур. Куь лацу бур. Куь лацу бур. Куь лацу бурун. Куь лацу бурун. лацубуруз. Квез, лацубуруз. Саня, аялар, килиг кван вири и чна дегишрай гафариз. Асул падежда лацубур, актив падежда лацубуру, талукьвилин падеж лацубурун, гумугин падеж лацубуруз. Ина вуч ава? Вуч ава и ана? Велибеков? Бур. Бур эхир чаз герек чаз ина. Бур эхир. И бур эхирдиз, аялар, вуч хас я? Ина вуч авунва? Керим? У гьарф чаз герек я. Вуч авуна кӀанзава чна у-диз? Ам чна гадарна кӀандач, ам чна кхьидайла гьамиша хвена кхьена кӀанда. Дуьз я. Аялар, иналди чи тапшуругъар куьтягь хьанвач. Амай игитри тапшуругъар тамамардалди чна са еряда физкульт декьикьа кьиле тухуда. Куьн тапшуругъ чаз Малла Насреддина гузва. Малла Насреддин вуж я, аялар? Вуж я? Махарин игит. Махарин риваятра хкетрин игит я. Килиг кван, гьада гьихьтин абур чаз гузватӀа. Малла Насреддина, аялар, чаз ихьтин мискӀалар ганва. Ада рикӀелай алатна гьа мискӀалар. И мискӀалар чна рикӀел хкун лазим я. Сад лагьайди, ни кӀелда заз? Гасанов. Яд туш Аллагьда, къапунал алатда. Вуч я? Неке, дуьз я. И виз рахух лугьудайла, жаваб гудайла. Селминаз кьвед лагьайди кӀел кван. Сад чини я, сад дустар, вахтунин я чеб вахтар. Чеб дустар. Чеб дустар. Амма югъни йиф. Югъни йиф я, дуьз я. Пуд лагьайди, ни кӀелда заз? Зейнаб. Ава гзаф жагъаяр, вич кӀарабрин агъа я. ГьажикӀа. ГьажикӀа, Саня. Кьуд лагьай мискӀал ни кӀелда, Шамсудин? Гатада, гатада, шехь тач, кӀевиз рахада, далдам. Далдам. Эхиримжи кӀела кван, ни кӀелда заз гьама, Велибеков, кӀел кван. Килигайла са кац я, тӀуьн тамам са яц я, перлен. Аялар, ни рикӀел алама мискӀалар вучар тиртӀа, квекай рахазвай мискӀалра? Низ чида мискӀалар вучар ятӀа, Сабина, лагь кван. Дегь заманада арадал атанвай куьруь эсерриз мискӀалар лугьуда. Куьруь эсерриз. А мискӀалрик вуч кван? Суалар квайди. Ингье, чаз гана суалар. Яд туш алатда, къапунилай алатда. Вуч я? Суал кван? Низ чида мад мискӀалар? Ни рикӀел алама мискӀалар, Элина? Лацу чӀуру, чӀулав хипер. Вучар я абур? Ктабдалай кхьина. Ктабдалай кхьина. Лаврида, ваз гьихьтин мискӀал чида? Вич гъвечӀи я, амма кӀвал ацӀурда. Вич гъвечӀи я, амма кӀвал ацӀурда. Вуч я? Лампа. Лампа. Хъсан я, Карина. Яру пура, лацу кӀекер. Вучар я? Сарар. Сивевай сарар я. Хъсан я, аялар. И тапшуругъни чна кьилиз акъудна. Гила чаз тапшуругъ гузва чи, вуж я им? КӀватӀаш. КӀватӀаш. Им гьи махунай я? КӀватӀаш. КӀватӀаш, вичин тӀвар алай махунай я. Ида чаз гьихьтин тапшуругъ ганватӀа килиг кван. Агъадихъ галай гафарихъ суффиксар акална прилагательное туькӀуьрай. Сад лагьай гаф лагь кван заз, ана, Шамсудин. Хабарсуз. Хабарсуз. Кьвед лагьай гафунихъ гьихьтин суффикс акалда чна, Керим? Гуж. Акалда чна гьадахъ. Лу. Хьана? Гужлу. КӀевиз лагьайла. Гасанов. Сифте. Сифте. Адахъ акалзава чна. Гьан. Хьана? Сифтегьан. Сифтегьан. Медета. Накь накьан. Накь накьан. Велибека? Кефи. Кефи. Кефсуз. Кефсуз. Хъсан я. Зуля? Акьул акьулсуз. Акьул акьулсуз. Хъсан я. И гафарикай, гила, аялар, ни чида доскадал са гаф, гьам кхьин лазим я. Элина, алат кван доскадал. Кхьин кван. Хабар эцигайла суффикссуз. И хабарсуз гаф, аялар, гьикӀ арадиз атанва? Сабина? Суффикс акалмазди. Суффикс акал хьана. Гьихьтин суффикс акал хьана? Суз. Суз. Аялар, мад чаз гафунин гьихьтин паяр чида? Гафар мад гьикӀ арадиз къвезва? Куьн куьмекдалди арадиз къведа? Зейнаб? Приставкайри ва префиксри. Префиксри ва инфиксри. Инфиксри. Ибурулай гъейри, квез мад гафунин гьихьтин паяр чида? Лаврида? Диб. Диб. Диб, эхир. Эхир. Дувул. Дувул. Суффикс. Суффикс. Префикс. Инфикс. Хъсан я, аялар. И гафунин паяр ни жагъурда заз? Доскадал чна кхьенвай гафунин паяр ни жагъурда заз? Амара, Рамазан, жагъур кван заз гафунин паяр. Сифте чна вуч жагъурзавай тир? Эхир. Эхир. Жагъур кван заз эхир. Авани? Авач. Дуьз я, нулевой. Ахпа жагъурзава чна вуч? Эхир галудайла амукьай паюниз лугьуда? Диб. Диб жагъур кван заз. Жагъурна чна дибни. Гила дувул. Гила дувул. Дувул, хабар. Хабар. Дуьз я. Гила суффикс. Суффикс. Суз. Суз. Хъсан я. Ацукь. Гила вад лагьай тапшуругъ кьиле тухун паталди чи кьилив атанва. Куь фикирдалди им вуж я? Дюймовочка. Адаз чна дюймовочка вучиз лугьузва? Вучиз лугьузва адаз чна дюймовочка, Тимур? Вучиз лагьайтӀа виридалай бицӀиди я. Вучиз лагьайтӀа ам виридалай гъвечӀиди я. Хъсан я. Ада чаз гьихьтин тапшуругъ ганватӀа килиг кван куьн. Ганва чаз гафар. И гафара авачир гьарфар кутуна, туькӀуьрна кӀанзава. Сифтегьан гаф. Гуьгъуьна алай гаф. Тельма. Перишан. Перишан. Гьадан гуьгъуьна алай гаф им тир. Эжел. Муькуь гаф, Карина? Ракьун. Серминаз? Кьери. Кьери. Тимур? ГъвечӀи. ГъвечӀи. Хъсан я. Идалди гила куьтягь. И гафарикай са гаф къачуна куьне предложение туькӀуьрун лазим я. Ни туькӀуьрда заз предложение? Зуля. Хуьруьн хабар зилидавай, кӀвалин хабар гъвечӀидавай. Хъсан я, аферин. Ада мисал яз къачунва. Им чӀурни хьиз кхьихь кван заз гьакӀ ама предложение. Хуьруьн хабар зилидавай. КӀвалин хабар. КӀвалин хабар. гъвечӀидавай. Зуля, и предложениедай прилагательное жагъур кван, кӀаникай цӀарар чӀугваз. Дилидавай. Дилидавай. ГъвечӀидавай. ГъвечӀидавай. Абур гьи аваз ганва чаз? Дополнение. Дилидавайни язу? Дополнение. Дополнение. Саня, ацукь. И предложениеда ганвай дилидавай ва гъвечӀидавай гафуникай, и прилагательныйрикай са гаф ая лагьана чаз морфологиядин жигьетдай разбор. Ни ийида заз гьам морфологиядин жигьетдай разбор, нивай ийиз жеда? Медета, Риваз, ая кван. ГъвечӀидавай. ГъвечӀидавай. Кхьихь. Прилагательное. Гьихьтин. Гьихьтин. Лишан. Лишан къалурзавайди. Асул форма гъвечӀиди. Асул форма гъвечӀиди. ГъвечӀиди. Кьвед лагьайди. Кьвед лагьайди. Дирижалу. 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 Аялар, чаз мад гьихьтин прилагательное ава? Саня. Им язва чаз дирижалу прилагательное. Падеж. Падеж. Къакъатун падеж. Суал. Чаз гьикӀ чир хьанва заз гьикӀ? Нивай. Нивай. Сифте чна кхьизва вуч? Суал. Суал. Нивай. Теквилин кьадар. Теквилин кьадар. Предложениеда дополнение везифа ийизва. Дополнение. Кьуд лагьайди язва чаз дополнение. Куьре вуч? Саня. Чаз къе акси яз атай махарин игитвилин тапшуругъар чна вири тамамарна? Тамамарна. Аялар, къенин тарсуна чаз вуч чир хьана? Керим. Чна прилагательныйрикай тикрар авуна. Прилагательное квез лугьуда. Зуля. Гьихьтин, гьи суалриз жаваб гудай ва затӀарин лишан къалурдай гафариз прилагательное лугьуда. Прилагательное лугьуда. Саня. Прилагательныйрай гьихьтинбур жеда чаз? Зейнаб. Дирижалу ва дирижасуз. Дирижалу прилагательное гьихьтинбур я, дирижасузбур гьихьтинбур я? Ни рикӀел хкида? Сабина. Дирижалу прилагательныйрихъ лап, гьикьван, гзаф, абур акал жезва, а дирижасузбурук акал жезвач. Дирижалу прилагательныйри вуч къалурзава? Тежер кьван виниз я агъуз дережа къалурда. Гьавиляй абуруз лугьузва чна дирижалу прилагательное. Соня. Прилагательное, аялар, падежда дегиш жезва? Дегиш жезва. ГьикӀ дегиш жезва абур прилагательное падеждиз, Ламида? Существительное куьмек галаз. Существительное галачиз. Существительное галачиз дегиш жеда. ГьикӀ дегиш жезва абур, вучиз чна? Элина. Абурухъ теквилин кьадарда ди эхир агалкьзава ва гзафвилин кьадарда бур эхир агалкьзава. Саня. Прилагательное гьикӀ арадиз къвезва чаз? Куьн куьмекдалди. Ни лугьуда? Сельма. Прилагательное суффиксрин куьмекдалди арадиз къвезва. Прилагательное суффиксрин куьмекдалди арадиз къвезва. Саня. Идаз килигна, и суалдиз килигна, квез ихьтин кӀвалин кӀвалах. Куьне вуч авун лазим я? КӀвале куьне къачузва кьуд гаф, абурухъ акална суффиксар арадиз гъида прилагательное ва гьа прилагательное кваз куьне предложение туькӀуьрун лазим я. Куьн гъавурда кьуна? КӀвалин кӀвалахдин. Саня. Аялар, къе чаз хъсан жавабар гайидай чи кроссвордар ацӀурна чна, тапшуругъар кьилиз акъудна чна. Магомедова Зуляди чаз предложенияр кхьена, абур туькӀуьрна. Медетова чаз разборар авуна. Зейнаба, Вес халума ацукьай чкадилай хъсан жавабарни гана. Куь фикирдалди, аялар, и аялриз чна гьихьтин къимет ягъиз жеда? Вот. Гасанов Мурадаз къе кьуд ягъиз жеда. Вучиз ягъиз жеда, кӀвачиз ада ваз кьуд? Ада алай чкадилай суалриз жавабар гана. Ва хъсан я, дуьз я. Насираз чавай ягъиз жедани къе? Ягъиз жеда. Гьадани чаз хъсан, дуьз, тамам жавабар гана. Къе жавабар гун тавур аялриз чна къимет ядач, чна умуд ийизва, къведай тарсуна гьабуру чаз хъсан жавабар гуда лагьана. Хъсан я, аялар. Квез къенин тарс, аялар, бегенмиш хьана? Бегенмиш хьанатӀа, куь чинин гьаларин, куь вилик квай къалур кван чаз, квез гьикӀ бегенмиш хьанатӀа килигин чун. Хъсан я, баркалла. Къенин тарсни чи куьтягь жезва, квез гендани агалкьунар хьурай, аялар, чухсагъул, къенин тарсуна иштирак авурдай.